Hallöchen zusammen. Wir sind mal wieder bei einem weiteren Versuch von Teke. Schauen wir mal, ob wir heute auch wieder zu doof sind für das Spiel. Und wie lang sich ein eigentlich kurzes Spiel ziehen kann. Ja, fangen wir an. So, letzter Stand, soweit ich weiß, war, was bin ich jetzt? Okay, war Feuerzeug oder so, Streichholzfeuerzeug, irgend so was finden. Und Räucherstäberl nochmal, oder? Da war doch auch wieder so e Wand mit so Pickerl. So. Wo is er denn? Ah ja. Dich hab ich ja voll vermisst. Geh weg. Gut. Ja, das ist schon wieder super. Okay, mit E. Ich muss das jetzt nochmal machen. Alter. Ja, hey. Okay. Ich hoffe, es ist schneller wie das letzte Mal. Hi. Hatscha, ja. Lauf, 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 lauf. Oh, es watschelt. Jetzt ist kein guter Zeitpunkt, langsamer zu werden. Ah, okay. Wo watschelt denn sie? Hier is Watscheln. Ah, da hinten. Sin die net süß miteinanner? Mei, so e schönes Pärchen. Ah. E gröcherte Alte und e schweberts Gspusal. Na super. Fragwürdig, Leute, fragwürdig, fragwürdig. Oh mei, wo die Liebe hiefallt, gell? Magst jetzt du dich einmal schleichen da hin? Die Dapselmari kann ich net brauchen. Geh weg. Ah, aber wisst ihr, was schön is? In der letzten Folge war ein Jumpscare. Und der ist jetzt wieder da. Und selbst wenn ich ihn weiß, mir reißt's wieder weg. So, hier is jetzt nochmal Dapsel. Ja, jetzt haben wir halt wieder dieselbe Rotze da. Jetzt lauft er da wieder ums Eck. Ja, hab ich die. Hat er einen Sidecut? Ohne Haut? Ja. Den Friseur tät ich verklagen. Daddy? War's das schon? Ja, gut. Und tschüss dann. Jetzt kommt meine Lieblingsstelle. Schnaufen nicht vergessen und nei. Ah, das war da hinten, oder? Ah. Okay, eins, zwei, drei. Ich mach die Augen zu, ist mir egal. Ja, passt schon. Ah, unangenehm. なんなのよ。あなた誰？ここから出して。 もう私が誰かわかったでしょ？何が起こってるかなんて知ってるはず。 Okay. 数日前にお友達から都市伝説の話聞いたでしょ？私の名前は鹿島玲子よ。まあ、テケテケっていう私の片割れの方を知ってるのかもだけど。心配ないわよ。なんにもしないから。ただ静かに休みたいだけなの。テケテケのせいでできないことなんだけど。片割れのあの子は私の中の怒りの部分なの。あの子、この世界を離れたくないんですって。あれが見つかるまで。 あれって何？ あの子の足よ。あの子に足がついて、もうテケテケじゃなくって、鹿島レイコって認めてもらえるまでよ。 どうやってあげればいいの？ 外に小屋があるわ。 Okay. Halt's immer noch für e fragwürdige Taktik, Leit zum Erschrecken und dann zu sagen: „Hilfe bitte.“ Mach ich jetzt immer so, immer wenn ich Hilfe brauch oder so. ドアの間にろうそくが挟まってる。どうにか取らなくちゃ。 Ja. Gut, da runter geht's auch net. Das haben wir letztes Mal auch schon festgestellt. Genau, da sind wieder die Papperl dran. Gut. Ja, da ist er wieder unterwegs. Ich glaub, wir haben letztes Mal von der hinteren Seite angefangen, fangen wir jetzt von der Seite an. Schrankerl durchwühlen. Es ist mir jetzt ehrlich gesagt auch wurscht, ob ich stirb. So wirklich. Weil ja, okay. Ja, ganz drauf anlegen tun mer's jetzt auch net. Such dir e Richtung aus und schleich di. Ja, wenn der jetzt von hinten oder so dahergeschissen kommt, ja, dann ist es halt so. Ja, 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 ja. Meins. Jetzt brauchen wir nimmer sterben. Passt schon. Nimm alles zurück. Okay. So, wir sind jetzt relativ schnell durchgekommen. Das war ja flawless. Haha. Ja. Dann können wir gleich weiter ins Verderben. Ah, das freut mich aber. Ah ja. I, use, E. Cats gone. Ernsthaft? Ja, nur so e Rumpelkammer. Da dappelt sie übereinander, okay. Da dappelt's. Was schimpfst denn? Ja, okay. Okay, sie kommt hier raus. Ich dachte nicht, dass die hier rauskommt. Okay. Naja. Hoppla. Na, oder? Kennst du jetzt schon kreuz, weil es ist wurscht schon. So. Ja, muss ich jetzt. Ja, wahrscheinlich wieder Räucherstabel, oder? Mann. Da krattelt's übereinander. Wenn sie da hinten krattelt, kratteln mir da eine. Mann! Ihr Lauer ist auch noch da. Das ist schlecht. Das ist schlecht. Okay. Ihr Lauer ist da hinten, sie ist da. Gut. Was tut jetzt da herin? Was keiner? Ja, noch ist Nicken. Da ist eine Nachricht. Gebt Nachricht. Around here, it's a woman, a tall, beautiful woman. Every time you see her, it's like she feels trapped here, just like me, but she isn't human. I can feel it. Ja, da ist nur e super schöne Frau da herin und alles wunderbar. Es ist wahrscheinlich so, Dass die da gefangen ist. So wie mir grad. Oh, jetzt muss sie da umigratteln. Schleich dich doch einfach. Ist da hinten noch irgendwas außer die Nachricht? Jetzt wird's gleich eng für uns Kinder. Ja, spring mir o, passt schon. Okay. Ekelhaftes Weib. Ja, sie ist da hinten. Dann legen wir uns einmal mit ihm an. Er steht nur hier rum, oder was? Ja, wunderschön. Tolle Wurst. Kennts jetzt mal gehen, ihr zwo? Ja, ich dacht, oh. Geht's mal nicht auf den Keks hier. Die ist schnell. Ja. Schnelle Matz. So schnelle Matz. Okay, die ist rechts. Jetzt gleich umdapseln. Aber es ist okay. Dann haben wir mehr Zeit. Sie da nach hinten abbirgt. Birg ab! Matz! Da steht das Dorchel. Da. As I found out, she... Ah, okay. Also irgend so ein Schüler war halt verschossen in sie, weil sie war eine junge Lehrerin. Und der hat halt, ja, der war halt ziemlich obsessiv in seiner Verknalltheit und hat's halt dann, ja, bis zum Bahnhof verfolgt und da is sie dann, ja, versehentlich aufs Gleis gefallen und zusammengfahren worden. Und ja. Und der Schüler is halt einfach abgehaut und deswegen is sie sehr grantig, vor allem auf junge Männer. Also vor allem auf männliche Schüler. Okay. Ja, das is schee und gut. Aber Frage, was soll ich da? Ich find schon wieder Sachen net. Das is mir durchaus bewusst. Ich hör's, aber ich sieh's. Ah, da kommt's, da kommt's. Die kommt da einer. Hoppala. Na, na, na. Ah! So nicht. Sehr geehrtes zuschauendes Völkchen, aufgrund einer sehr hohen Sterberate machen wir das Ganze jetzt im Schnelldurchlauf. Ah? Ja. Okay. Ja. Spring mir hoch, komm schon. Okay. Ich spawn zwar hier, aber, haha. Ja, gut. Gib. Gib! Left. To the left, to the left. Ja, wuhu! So. Ja, wie lang brauchst jetzt du da noch, bis du da viere greist? Meine Fresse, ey. Wahnsinn. Ganzen Tag wart ich. Bin nur am Warten. Ach, Alter, nimm doch jetzt. Ah, okay. Ah. Ah. Ab wann ist es eigentlich nicht mehr lustig? Da hinten ist. Oha. Es hätte so einfach sein können. Schau mich nicht an. Egal. Hauptsache, wir haben schon mal den Schlüssel. Der ist. Naja. Okay, okay, okay. Ich glaub, wir haben's, wir haben's, wir haben's, wir haben's. Hoff ich. Use. Dann ganz genau dahin auf E und dann. Ja. Gib, gib, gib. Ja. Ja, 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 ja. Gib, gib, gib. Wie weit rennt denn die hinterher? Aber egal. Gut. So. Watschel rum, was lustig bist da draus. Ich schick dich in die Hölle. So. Achso, verdammt, mal wieder I druck. Ja! Boom! Juhu! Okay. 閉まってる。 Das sind die Gleise. 閉まってる。 Jetzt wenn ma noch wissen, was das heißt, da waren, glaub ich, keine Untertitel, zumindest hab ich's nicht gesehen. Egal. Falls übersetzungsfreudige Menschen da sind, 湿ってる. Was heißt das? これが彼女が言ってた小屋？これがお供え用のテーブルっぽいね。 Ist das die Hütte, worüber sie gequatscht hat? Das sieht aus wie ein Opferaltar. Es ist so dunkel. Ah, six. Ha. Okay. Used to unlock locked gate. Okay. Ja. The offering Dings is empty. Ja, dann kriegst des. Oder? Sie will ja ihren Namen wissen. Wer des jetzt da hiegelegt? Na. Tu doch jetzt des da hie. So, okay, da liegt's. Und das hat man anzünden können. お供えが終わった。これで終わればいいんだけど。 Die Opferung. Okay. Ah! Oh Gott, das sind ihre Beine. Was tut er jetzt? Weiß ich nicht. Soll ich die jetzt zusammensetzen, oder? Außerdem seh ich da grad ganz böse, oh mein Gott. Ja, aber. Ja, weiß ich nicht. Wir gehen jetzt. Kein Bock mehr. Wie? Ja, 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 ja. Okay, okay, okay. That's a cute cat. Oh, das ist wirklich ein cute cat. Endlich macht die Thunfischbechsen, die wir schon seit Anfang an haben, einen Sinn. Ja, kannst füttern. Ja, ja, ja. Hi, hi, hi. Kitty, kitty, kitty. Oh, war zu weit weg. Kitty, bleib stehen. Ja, bitte feines Kitty, Kitty. Sollen wir jetzt Licht gehen? Hä? Hä? The ritual was completed successfully. Tiki Tiki can now rest in peace. Wir haben es geschafft und die Alte kann ruhen. Ja! Yay! Yeah! Ah. Ja, danke für dieses nervenaufreibende Game. Chillas are, dass wieder dran beteiligt. Ja, danke. Oh. Find different endings. Ja, why not? Das machen wir jetzt auch noch. Was? Nee. Ah, nochmal von vor. Nee, nee, dann net. Dann nicht. Komplett fang ich net von vorne an. Dann halt nicht. Ja. Also, was heißt komplett von vorne, aber am Bahnhof, ey, nee. Nee, das tun wir uns net nochmal an, Leute. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wir haben immerhin das gute Ende hinbekommen. Und ja. Bis zum nächsten Mal. Mit hoffentlich einem angenehmeren Game.